Hag e lavaro, Gant piv emañ ar gwir? N'emañ ket gant ar re ne zalc'hont ket koun ebet ouzh an emglev sinet etrezho hag ar pobloù all. N'emañ ket gant ar re a ra brezel evit stagañ douaroù nevez ouzh o bro, war zigarez ez eus enni re a dud. N'emañ ket gant ar re a ra brezel war zigarez mont da zeskiñ bevañ d'an dud gouez. Daoust hag o lazhañ tud eo e vez desket dezho bevañ. Se eo memestra disheñvel. Ur pennad a vo ivez, hein, pa vo just a-raok ar brezel, Hitler. Aze zo ur pennad hir diwar-benn Hitler. Ma 'm eus ket amzer ne lennin ket. Ha da c'houde evel-just e bloavezh 40, pa int gavet Pétain e lavaro ur wech un dever merket gant ar relijion sentiñ ouzh gouarnamant gwirion ar vro. Hag en hor bro n'eus nemet unan, hini Pétain. Pa oa gouarnet hor bro gant ur strollad frañmasouned hep feiz na reizh, e oa ur c'hoari evito lakaat ar gristenien da votiñ. Setu hag aze e oa e 40. Hag e oa ket kalz aze ken, setu e veze laosket meur a hini hein, o skrivañ hag e oa unan a gemero e blas ha sur-walc'h pe sur-walc'h. Tamallet zo bet dezhañ laosker re a blas a oa Saig Santeg hein, penaos a sine penaos er Gwivarch, Saig Santeg pe Direnañ. Hag e e lavare hag aze ez eus bet sur-walc'h pennad re en doa skrivet war-lerc'h bombezennoù hein, penaos Montroulez lec'h m'eo bet lazhet 40 bennak hein, penaos ar Saozon hein, doa doa evit trouvañ evit freuzañ hein, penaos ar viaduk a oa bet kouezhet hag eo bet lazhet 40 bennak. Hag aze neuze en ur pennad aze 17 a yelo hein, e fulor hein, war-lerc'h ar Saozon, war-lerc'h ar re ne zilouan nemet Radio Bro-Saoz, Radio Tachoù Bro-Saoz hag aze. Ha se oa e miz Se oa e bla e penaos 44. Hag aze sur a-walc'h e vezo lavaret da d'an tad Medar unan a skrivo dezhañ, ur beleg, da lavaret J'ai beaucoup regretté de trouver dans les services, dans les derniers numéros de Vuhez Kristen, les articles signés d'Irénan. d'Irénan. Autrement dit, l'abbé François Guivarch alias, alias Saïk Santec. Et leur parution a été blâmée autour de moi par de nombreux confrères. War beleg a skriv. Il est d'allure nettement politique et traite de questions qui divisent bon nombre de lecteurs. Comment répond-il d'ailleurs au titre de la revue? Car je ne vois pas ce que la vie chrétienne y découvre sur ce, pour sa part. J'y cherche en vain, pezh e oa ket gwir, pezh a skrive les noms de Dieu, du Christ, de la Vierge, de la religion, mais on y parle de la radio anglaise, du général Smuts, et l'on y trouve une étonnante opposition entre les Breizhiz et les Gallaoued ur wech all. Hag aze evel-just bloavezh 44, hag eo sur a-walc'h n'eus ket grevat d'ar gelaouenn, hag eo an aotrou du Parc, 'blije ket dezhañ, tad Meda, 'noa lavaret zo ket da biv élément perturbateur. Setu 'oa bet penaos e fin ar brezel aze, hag e oa bet galvet, enfin e oa bet galvet, telefonet dezhañ da lavaret hag aze 'noa tammig drouk, a-enep evit drouk un tamm abaoe peogwir e oa ket ar rener e lavare d'an tad Eugène te eo zo ar rener, perak 'vije din-me da vont? Met n'o deus ket bet da vont, telefonet d'an hini 'oa e penn, da lavaret, displeget dezhañ hag eñ 'neus klevet anv bet ken deus an istor hag aet kuit da c'houde e Gwengamp.